Good afternoon, sir. Hey, good afternoon. Sir, I saw a post outside that said house girl needed. Oh, that's the notice. Yes, yes. What is your name? My name is Joy Adekunle, sir. Joy. Yes. Joy, do you know how to cook? Ah, very well, sir. You can cook? Yes. So how many years of experience you have in cooking? Since when dem don born me, na I don dey cook o. She don get the job. Aye! You are a cook. You are a cook. She has gotten the job. Yes, thank you. You don't have to fear. All right. I'm the first born, is the second born. Okay. Yes. Before we can employ you in this house, there is two conditions. Okay, what are the conditions? Firstly, you will twerk for us. Bam. Secondly, you will kiss us. Oga, abeg, na hotel I dey. Eh? Oh, you don't want the job? No, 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 wait, never vex na. Go. Never vex na, na work I find now. Yeah. You no get work, you dey question us. No vex, ah, no vex, no vex. Thank you. Let me play the song for you. Top four. Ah, it's okay, it's okay, it's okay. Continue the journey, yeah. E don do, e don do, e don do. Yeah, this office is very sweet. Thank you very much, sir. It's mainly the other condition. Ah, thank you very much. The kiss. The kiss. Tell her say we don employ am. We employ you. We employ you. We employ you. Thank you very much, sir. And don't thank me, don't thank me, thank God. So when shall I start, sir? We'll call you. We'll call you. You can go. Don't worry. We'll call you. So when I get to come, sir? When? Today, we'll call you. Okay? We'll call you today. Take care. All right, bye-bye. Take care. Take care. You can go there. My brother, if we continue to dey do this thing like this, we go make heaven. Who be this? Wetin you dey look for? I saw a signpost outside now. Come on, get out! Also, you saw, he say na we put signpost. Get out, idiot! Don't tell me you don't need house help again now. You people place it there now. Na your signpost? I say get out! Eh? Get out! You don't know get away. I go get out. Let me get out. I go get out. Idiot! We are looking for house help, not criminal. Tell am. Ooh, thief! Get out! You. Ah, what be this bad luck? You want to spoil our shine? Good afternoon. Afternoon. How are you? I'm fine, sir. What is your name? My name is Janet, sir. Janet, Janet, yo, Janet, yo. Make I give you the net, yo, the net, yo, the net, yo. Make I give you the net, yo. Hey, can you cook? I guess I can cook very well. You can cook? Yes. Eh, don't worry. Hey, wait, eh? Na only you dey for here. Abeg, how many years experience do you have in cooking, my dear? Like 45 years, sir. Oh. 45 years? You don reach 45 years? Of course, I'm grounded. Oh, you're grounded. Grounded. Yeah. She's grounded. Okay. See. The problem is that before we employ you in this house, we have two conditions. Just two. Just two. Just two. Firstly, you will twerk for us. Secondly, you will kiss us. If I do it, I'll get the job. Oh, that's just that. You do it? Yes. Janet, yo, Janet. Let me play the song for you. Let's go. okay. No okay. It's okay. What is it now? See, make I warn you. You see this thing? You see this thing? It's for me, myself, and I. That's why I want to employ you. Let's go. Ah, allow me to work for him now so I can get this job. No, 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 don't talk for him. See, let me tell you something. Eh? This boy is a common house sweeper. He's the one sweeping this compound. Eh? He's not only Oga pikin o. Like, seriously. Oh, abi? Abi? I be sweeper. Na now you know say I be sweeper, abi? You know am? Na the gate man for here. Na the gate man. We are nobody. Jesus is Lord. Eh, na your father born am. Happy o. Happy o.